Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman Mirasco. Hari ini Minggu tanggal 21 Juni 2020. Pada video kali ini saya akan kembali memanfaatkan stiker vinyl atau Scotch tape yang sebelumnya yang sisa dari yang pernah saya gunakan ke Daihatsu Sigra untuk modifikasi grill dan Sony tahun 2017. Untuk yang belum tahu proses pemasangan stiker ini di Daihatsu Sigra, silahkan klik link di atas ini. Dan untuk selanjutnya saya akan coba pasang di cover mesin Yamaha Nissan FE tahun 2019, karena cover mesin ini saya beli dengan harga yang sangat murah, dan setelah pemakaian 3 tahun warnanya pudar. Jadi saya akan coba pakai stiker ini untuk menutup warna yang pudar tersebut. Kita lihat seperti apa prosesnya. Sebelumnya ini adalah tampilan cover mesin yang warnanya sudah pudar, jadi merahnya udah agak kekuning-kuningan. Sebelumnya warnanya sama dengan warna ini. Teman-teman bisa lihat di video-video saya sebelumnya tentang Yamaha Bison ini. Jadi sekarang warnanya udah kekuning-kuningan ya dua-duanya, karena mungkin ini faktor cuaca dan juga panas mesin ya. Jadi saya akan coba pasang stiker vinyl di cover mesin ini. Langsung aja kita buka ya cover mesinnya, kita pasang stiker vinylnya. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tonight, we are heroes tonight.
town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Oke, dan ini sekarang udah selesai proses pemasangan stiker dan juga langsung saya pasang di motor saya. Ini setelah pemasangan stiker, hasilnya warnanya jadi lebih sama dengan warna tangki dan spakbor depan. Oke, sekian untuk video kali ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe bagi yang belum. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.